والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا السلام وهكذا عليكم ورحمة منه الله وبركاته. إلينا وصلا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. طيب، بارك الله فيكم. توقفنا في الدرس الأخير عند لكي لا المقطوعة، وقلنا أنها وردت مقطوعة في 3 مواضع. في قوله سبحانه وتعالى: والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم. هذه وردت مقطوعة. وأيضا في قوله تعالى في سورة الأحزاب: فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج. وفي قوله تعالى في سورة الحشر: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. هذه الآيات التي وردت فيها كلمة لكي لا مقطوعة. تفضل. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kita sampai kepada lafaz likaila. Likaila ini maktu'atun, terpisah penulisannya resminya pada 3 ayat, yaitu surat An-Nahl. Allah berfirman, wallahu khalaqakum tsumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardalil umuri likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a innallaha alimun qadir. Kemudian yang kedua, surat Al-Ahzab. فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرْجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ. Kemudian yang berikutnya adalah surat Al-Hasyr. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. Nah, ini semua tertulis maktu'atun atau terpisah. نعم. ثم قال رحمه الله تعالى: قطع عن من في قول الناظم رحمه الله تعالى: وقطعهم عن من يشاء من تولى، أي وردت في موضعين باتفاق، في قوله تعالى: ويصرفه عن من يشاء عن من، تنظرون مفصولة في سورة النور، وفي سورة النجم: فأعرض عن من تولى. تفضل. Kemudian an dan man ditulis terpisah sesuai dengan nazam wa qad'ahum. Wa qad'uhum amman yasha'u man tawalla, yaitu pada amman yasha kemudian amman tawalla. Pertama adalah di surat An-Nur, wa yunazzilu minas samaa'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu amman yasha'. Ini terpisah. Kemudian yang kedua, man tawalla, amman tawalla di surat An-Najm, fa'a'rid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa al-hayatad dunya. Nah, نعم. ثم باب فصل يوم عنهم، يعني مقطوعة كلمة يوم عنهم، في قوله تعالى: يوم هم عمن تولى يوم هم، يعني أنها وردت أيضا في موضعين باتفاق، في قوله تعالى: يوم هم بارزون، وفي قوله تعالى: يوم هم على النار يفتنون. تفضل. kemudian yaumahum terpisah, yaitu yaumahum barizun, kemudian yaumahum 'alan nari yuftanun. Disepakati bahwasanya yaumahum ditulis terpisah
pertama yaitu di surat Ghafir, yaumahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum syai' limanil mulkul yawma lillahil wahidil qahhar. Kemudian yang kedua di surat Az-Zariyat, yaumahum 'alan nari yuftanun, maka penulisannya terpisah. نعم. في موضعين مقطوعة، وأما 5 مواضع فوردت موصولة كما قال هنا ملاحظة. أما كلمة يومهم فهي موصولة باتفاق في 5 مواضع، مثل فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون، من يومهم الذي يوعدون. تفضل. Kemudian di sini ada catatan bahwasanya untuk yang mausulah maka terdapat di 5 tempat ya secara ittifaq. Di antaranya adalah Az-Zariyat, fawailul lil ladzina kafaru min yaumihimul ladzi yu'adun. Nah, ini ditulis نعم. terpisah bersambung. نعم. كذلك في سورة الطور، فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون، فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. وفي سورة المعارج حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون، وردت موصولة. Nah, kemudian di surat At-Tur, fadarhum hatta yulaqu yaumahum alladzi yu'adun. Ya. فيه Cuma يصعقون. fadarhum hatta yulaqu yaumahum alladzi fihi يصعقون. yus'aqun. يصعقون في الطور، يوعدون في Nah, المعارج. nah. Jadi fil Ma'arij yu'adun, kemudian Tur yaumahum الذي فيه يصعقون. fadarhum hatta yulaqu yaumahum alladzi fihi yus'aqun. Jadi yaumahum seperti ini di 5 tempat ditulis secara bersambung. نعم. ثم قال مال، كلمة مال، ومال هذا يعني أنها مفصولة، قطعت اللام عن مجاورها باتفاق، قطعت اللام عن مجاورها باتفاق في 4 مواضع. في قوله تعالى ويقولون يا ويلتنا ما لي هذا الكتاب، وقوله تعالى وقالوا ما لي هذا الرسول، فما للذين كفروا، قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم. هذه 4 مواضع فصلت مال عن ما بعدها، ما لهذا الرسول، ما لهذا الكتاب، ما للذين كفروا، ما لهؤلاء. تفضل. Kemudian mali ya dengan kata setelahnya ditulis terpisah, wa mali hadza walladzina haula, yaitu pada hadza kemudian walladzina dan haula. Ada di 4 tempat. Yang pertama adalah di surat Al-Kahfi, wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Jadi mali di sini ditulis terpisah. Kemudian di surat Al-Furqan ya, wa qalu ma li hadzal rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kemudian mali dan alladzina, fama lil ladzina kafaru qibalaka muhti'in. Di surat Al-Ma'arij ditulis terpisah. Kemudian mali dengan haula, qul kullum min indillah fama lihaula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Di surat An-Nisa. Maka di 4 tempat ini mali ditulis terpisah dengan kata setelahnya. نعم. قال ووصلت، ملاحظة، ووصلت اللام بمجاورها في غير هذا الموضع، مثل ما لأحد وما لأحد عنده من نعمة تجزى. تفضل. Kemudian disambung mali dengan kata setelahnya ya, atau dengan alam bimajruriha. Jadi lamnya itu dengan huruf jar setelahnya di luar yang 4 tadi. Di antaranya adalah surat Al-Lail, wa ma li ahadin, maka li dengan ahadin ditulis sambung, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. نعم. ثم قال فصل التاء عن حين، يعني أن التاء مفصولة عن حين،
أصل كلمة تحين، لكنها وردت مفصولة في آية واحدة في قوله تعالى: وكم أهلكنا قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. تنظرون في سورة صاد مفصولة الآية. تفضل. Kemudian ta dengan hina, maka ditulis terpisah pada satu tempat saja, ya, secara ittifaq, yaitu di surat Sad, kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Maka ta dengan hina ditulis terpisah. نعم. ثم قال: وزنوهم كالوهم، أي أنها موصولة، أنها موصولة. وزنوهم وكالوهم صل، موصولة باتفاق في موضع واحد في سورة المطففين: وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. تفضل. Kemudian wazanuhum atau kaluhum ditulis secara bersambung, ya. Wa wazanuhum wa kaluhum sili. Jadi ditulis sambung, bittifaq, menurut kesepakatan ada di satu tempat saja, yaitu di surat Al-Mutaffifin, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. نعم. ثم قال التعريف، قال كذا من يقصد أن التعريف موصولة في كل الكلمات القرآنية، موصولة بما بعدها. جاءت التعريف في جميع الكلمات القرآنية موصولة بما بعدها، مثل قوله تعالى: الرحمن، الرحيم، الدين، وغير ذلك. فألف التعريف موصولة باتفاق. تفضل. Selanjutnya, alif ta'rif atau al, maka ditulis secara bersambung, ya. Kaza min al. Ja'at al-ta'rif fi jam'in kalimatil Qur'aniyah mausulah bima ba'daha. Jadi al yang menunjukkan ta'rif ini, ya, selalu disambung dengan kata setelahnya. Contohnya adalah Ar-Rahmanir Rahim. طيب. هاء التنبيه، هاء التنبيه وردت أيضا موصولة، وردت في موصولة في جميع الكلمات القرآنية. كذا من وهاء، يقصد هاء التنبيه. جاءت هاء التنبيه في جميع الكلمات القرآنية موصولة بما بعدها، مثل قوله تعالى: ها أنتم، هؤلاء، هذا، وغير ذلك. كما قال تعالى: ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، في سورة النساء. Selanjutnya adalah ha at-tanbih, ya. Ha at-tanbih, ha yang berarti tanbih itu apa namanya? Peringatan, ya. Fi jami'il kalimatil Qur'aniyah, pada seluruh kata Quran itu mausulatun bima ba'daha, disambung dengan setelahnya. Contohnya, ha antum haula'i hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm. Maka kita perhatikan penulisan ha dengan antum, ha dengan haula disambung. نعم. يا النداء، ثم قال في الأخير: يا النداء موصولة. جاءت ياء النداء في جميع الكلمات القرآنية موصولة بما بعدها، مثل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اعبدوا ربكم. جاءت موصولة ياء النداء بما بعدها. تفضل. Kemudian selanjutnya adalah ya an-nida, yang berarti an-nida, panggilan. Maka mausulatun, disambung penulisannya. Ja'at ya an-nida fi jami'il kalimatil Qur'aniyah mausulatun bima ba'daha. Jadi ya an-nida dalam setiap kata Quran itu disambung dengan kata setelahnya. Contohnya, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Nah, demikian pula ya ayyuhalladzina amanu dan seterusnya. نعم. ونبدأ في هذا الدرس إن شاء الله باب التاءات. والإمام ابن الجزري ذكر هذا الباب لأجل الوقف على أواخر الكلم، الوقف على أواخر الكلم. يعني إن كانت رسمت تاء فتقف عليها بالتاء، وإن كانت رسمت هاء فتقف عليها بالهاء. وفي هذا الباب الإمام ابن الجزري يحصر الكلمات التي وردت تاء، يعني أصلها هاء ولكنها كتبت ورسمت في المصحف تاء،
فلأجل أن ينتبه القارئ الذي يقرأ القرآن حين يقف على هذه الكلمات أن يقف عليها بماذا؟ بالتاء. تفضل. Kemudian kita masuk di pelajaran ini, yaitu bab at-ta'at, yaitu bab ta. Nah, bab ini menjadi sangat penting ya, agar diketahui bagaimana cara waqaf di akhir kata ya. Ketika dalam penulisannya ditulis dengan ta al-maftuhah, maka taknya terbaca. Tapi ketika penulisannya atau rasamnya ditulis dengan ta al-marbutah, maka taknya nanti akan berubah menjadi ha ya. Contohnya rahmat ya, itu bisa nanti tergantung penulisannya. Kalau dengan ta maftuhah berarti rahmat, kalau dengan ta al-marbutah berarti rahmah. Nah. Maka agar diperhatikan oleh para al-qari. نعم. قال رحمه الله تعالى: ورحمة الزخرف بالتاء زبرة لأعراف روم هود كاف البقرة نعمتها ثلاث نحل إبرهم معا أخيرات عقود الثاني هم لقمان ثم فاطر كالطور عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص تحريم معصية بقد سمع يخص. قال: ورحمة الزخرف بالتاء، أي هاء تلحق آخر الأسماء. التاء هي تلحق آخر الأسماء المؤنثة، كتبت بعضها بالتاء المبسوطة وبعضها بالتاء المربوطة التي تشبه الهاء. وقول الناظم زبره أي كتبه، منه الزبور أي الكتاب، يعني زبره أي كتبه. لأعراف روم هود كاف، يقصد بكاف أي سورة مريم، لأنها تبدأ بكاف ها يا عين صاد. نعمتها أي يقصد نعمة في سورة البقرة، الضمير عائد على ماذا؟ على سورة البقرة. نعمتها يقصد بها سورة البقرة. إبراهيم معا يقصد موضعين في سورة إبراهيم وردت كلمة نعمة في سورة إبراهيم. أخيرات في موضع، في آخر موضع في البقرة، وآخر 3 مواضع في آخر النحل، وآخر موضعين في سورة إبراهيم. عقود يقصد المائدة، لأنه ورد فيها الكلام عن عقود البيع، يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أول سورة المائدة. الثاني هم، الموضع الثاني، يعني الموضع الثاني في سورة المائدة ورد بالتاء المبسوطة في كلمة، في الآية كلمة هم، يعني في الآية الثاني هم، إذ همت طائفة. طيب، لعنة بها تعود على سورة العمران، تعود على سورة العمران، لعنة بها. والنور سورة النور. بقد سمع سورة المجادلة. يخص يعني أن هذه كلمة معصية وردت في سورة المجادلة فقط. تفضل. Kemudian selanjutnya masuk dalam nazam warahmatu zukhrufi bitta'i zabarah la'rafi rumi huda kafil baqarah ni'matuha thalathu nahli ibraham ma'an akhiratu uqudun عقود الثاني هم. uqud الثاني هم luqmanu thumma fatirun katturi imrana la'nata biha wan nuri wa imra'at Yusuf Imran al-Qasas tahrimu ma'siyat biqad sami'a yukhas. Jadi ini menjelaskan ta al-mabsutah yang ditulis dengan terbuka. Bita ya, ha utul haqu akhirul asma'il muannasah ya. Yang dimaksud dengan ta itu adalah ha yang ada pada akhir isim muannas ya. Ditulis sebagian dengan ta al-mabsutah, yaitu ta yang terbuka. Zabarah ay katabahu wa minhu zabur ay alkitab. Jadi lafaz zabarah yang dijadikan nazam ini artinya katabahu. Zabarahu artinya katabahu. Kaf yaitu menunjukkan surat Maryam karena dimulai dengan kaf ha ya ain sad. Ni'matuha ay ni'mat fi surat al-Baqarah. Jadi kata nikmat yang ada pada surat al-Baqarah. Ibrahim ma'a. Jadi ada 2 ya, tempat di surat Ibrahim. Akhiratu ay akhiratu maudhi'in fil Baqarah. Jadi akhir ya dalam surat Al-Baqarah, wa akhiru thalatha maudhi' fil Nahli wa akhiru maudhi'aini fi surat Ibrahim. Dan 3 pada surat An-Nahl serta 2 pada surat
Ibrahim. Uqud, yang dimaksud dengan uqud ini maksudnya adalah surat Al-Maidah. As-saniham, al-maudhi as-sani bitta'il mabsuta wa fil ayati kalimah ham. Ya. Jadi yang kedua dengan ta al-mabsuta. Nah, لعنة بها. la'nata biha ta'udu ala surat Al-Imran. Jadi la'nata ini kembali ke surat Al-Imran biqad sami'ah, yaitu surat Al-Mujadilah. Yukhas ikhtasat suratul Mujadilah di kalimat maksiat. Jadi untuk Al-Mujadilah ini tertulis ya khusus dengan kalimat maksiat ya dengan ta al-mabsutah. نعم، أنها وردت فيها كلمة معصية الرسول. Nah, طيب، قال شجرة الدخان سنة فاطري كلا والأنفال وحرف غافري قرة عين جنة في وقعت فطرة بقية وابنة وكلمة أوسط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء يعرف. شجرة الدخان يقصد الكلمة التي في سورة الدخان، إن شجرة الزقوم. فاطري كلا 3 مواضع في سورة فاطر بالتاء المبسوطة، 3 مواضع في سورة فاطر بالتاء المبسوطة. وحرف غافر أي آخر آية في سورة غافر، سنة في سورة غافر. وقعت سورة الواقعة. جمعا وفردا أي ما كان يقرأ بالجمع والإفراد في القراءات القرآنية. بالتاء عرف أن يكتب بالتاء المبسوطة حتى يناسب القراءتين. تفضل. kemudian bait selanjutnya adalah syajarat dukhana sunnatu fatir kullal wa fi sala wa harf fun ghafir qurratu ainin jannatun fi waqa'at fitrat baqiyat wa banatun wa kalimat awsat al-a'rafi wa kullu makhtulif jam'an wa fardan fihi bitta'i urif. Jadi yang dimaksud di sini adalah syajaratud dukhan ya, lafaz syajarah ya yang di surat Ad-Dukhan. Syajarat allati fi surat Ad-Dukhan bitta'il mabsutah, ditulis dengan ta al-mabsutah, tak terbuka. Wahya inna syajarataz zaqum ya. Kemudian fatiri kullan salasu mawadi fi surat Fatir bitta'il mabsutah. Jadi semua yang ada di surat Fatir ada 3 itu ditulis juga dengan ta al-mabsutah. Wa harfa ghafir akhiru ayat fi surat Ghafir, yaitu akhir ayat pada surat Ghafir. Waqa'at dan juga di surat Al-Waqi'ah. Jam'an wa fardan, maka yuqra bil jam'i wal ifradi fil qira'atil Qur'aniyah. Jadi ada yang dibaca dengan mufrad, ada yang dibaca dengan jama' bitta'i urif, yuktabu bitta'il mabsutah hatta yunasibul qira'at. Jadi ketika ta ini ditulis dengan ta'al mabsutah, maka ya memungkinkan ya untuk bisa dilakukan bacaan ya dengan pengertian jama' atau mufrad, sehingga taknya tertulis dengan ta al-mabsutah. نعم. ملاحظة: التاء هنا المقصود بها تاء التأنيث، وتأتي على سورتين، إما تاء مثل هذه وتسمى مبسوطة فإذا وقفنا عليها نقف بالتاء، أو تاء مثل هذه وتسمى مربوطة فإذا وقفنا عليها نقف بالهاء. تفضل. Mulahadzah, jadi ta yang dimaksud dengan taat ya, itu adalah ta'ut tanis, yaitu ta yang menunjukkan perempuan ya. Kemudian cara penulisannya ada 2 bentuk ya. Kita perhatikan nomor 1 ya. Waktu sama ta al-mabsutah, seperti ta biasa, dan ini disebut dengan ta al-mabsutah. Wa idza waqafna 'alaiha naqifu bitta. Jadi kalau kita wakaf pada rasm yang taknya seperti ini, maka kita membaca dengan ta. Kemudian yang berikutnya adalah dengan ta al-marbutah ya. Jadi ha yang punya titik. Fa idza waqafna 'alaiha naqifu bil ha. Jadi ketika kita wakaf pada tulisan seperti ini, maka kita membaca dengan ha. نعم. طيب، التاءات، باب التاءات ينقسم باب التاءات إلى 3 أقسام: منونا غير مضاف، منونا غير مضاف فيكتب بالتاء المربوطة، نحو بنعمة. تنظرون: وما بنعمة ربك فحدث، بنعمة إذا وقفت عليها. مضافا يعني أنها ترد مضافة، فإننا نبحث في هذه الأبيات وهناك 6 كلمات مكررة و7 كلمات غير مكررة التي هي مضافة في
الأبيات. قال ورحمة الزخرف بالتاء زبرة، هذه باب التاءات. يعني إذا وردت مضافة فإننا نبحث في الأبيات، إن كانت مفتوحة أو مبسوطة فنقرأها بالتاء، إن كانت مربوطة فنقرأها بالهاء. القسم الثالث له أوجه في القراءات بالإفراد والجمع، فيكتب بالتاء المبسوطة. يعني لماذا كتبت بالتاء في بعض القراءات مثل جنات وجنت وجمالات، هكذا أصل جمالة بالهاء إذا وقفنا عليها. قال لأن هنا فيها قراءات، فيها بالجمع وفيها بالإفراد، فتكتب بالتاء محافظة على القراءات، لأن القراءات كانت مكتوبة في مصحف واحد، لم تكن مفصلة بهذا التفصيل الذي وصل إلينا الآن. تفضل. Nah, kita perhatikan bagian dari ta ya. Jadi yang pertama munawwanan ghairu mudhaf. Jadi di mana ta itu ditulis dengan tanwin yang tidak diidhofahkan. Maka penulisannya adalah dengan atta al-marbuthah ya. Bi ni'matin ya. Jadi ta al-marbuthah. Kenapa? Karena dia munawwan. Yang kedua adalah mudhofan, yaitu diidhofahkan. Fa inna nabhathu fil abyad. Jadi maka ini dikembalikan kepada bait yang tadi di atas ya. Jadi apakah tertulisnya dengan ta al-mabsutah atau marbutah. Kemudian situ kalimah mukarrarah ada 6 ya kata yang berulang, wasabu kalimatin ghairi mukarrarah, dan 7 kata yang tidak terulang. Ya, jadi disesuaikan dengan bait yang ada di nadham. Kemudian yang ketiga adalah aujuhun fil qiraat. Jadi ada ta atau ha ya yang mempunyai aujuh, mempunyai banyak versi dalam qiraat ya. Bil ifrad wal jam'i. Kadang dibaca dengan mufrad, kadang juga dengan jamak. Fayuktabu bitta al-mabsutah. Maka ditulisnya adalah dengan ta al-mabsutah. Untuk menjaga kesesuaian bacaan ya dalam beberapa qiraat yang ada. Contohnya di sini ka'annahu jimalatun sufar ya. Jadi ini aslinya adalah jimalah gitu ya. Tetapi ditulisnya menggunakan ta al-mabsutah karena imam qiraat itu menjadikan ya mushaf ini satu versi ya. Jadi berbeda dengan yang sekarang ini ya gitu. Dulu itu mushafnya satu. Sehingga dengan satu mushaf itu memungkinkan untuk dibaca dengan beberapa qiraat ya sesuai dengan riwayatnya. نعم. كلمة رحمة، الكلمة الأولى رحمة، وردت هذه الكلمة في قال الزخرف أهم يقسمون رحمة ربك، ثم قال في الأعراف إن رحمة الله قريب من المحسنين، في الزخرف مرتين، ورحمة ربك خير مما يجمعون في نفس الآية. ثم في سورة الأعراف إن رحمة الله قريب من المحسنين، في سورة الروم فانظر إلى آثار رحمة الله، في سورة هود رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. هذه كلمة رحمة. تفضل. Kita masuk di contoh ya dari masing-masing penulisan. Pertama adalah di surat Az-Zukhruf, maka rahmat ini ditulis dengan ta al-mabsutah. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Nah itu. Kemudian wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Nah, maka kita perhatikan penulisannya dengan ta al-mabsutah. Yang kedua adalah di surat Al-A'raf. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Yang ketiga di surat Ar-Rum, fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Kemudian di surat Hud, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. نعم. ثم أشار الناظم في قوله كاف، يقصد سورة مريم، قوله تعالى ذكر رحمة ربك عبده زكريا. وفي سورة البقرة أولئك يرجون رحمة الله، أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. تفضل. Kemudian selanjutnya kaf, yang dimaksud dengan kaf ini adalah surat Maryam ya, karena diawali dengan huruf muqatta'ah yaitu kaf, yaitu di ayat zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kemudian di surat Al-Baqarah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. نعم.
نعمتها كلمة نعمة قد أشار الناظم في قوله نعمتها إلى سورة البقرة لأنها آخر ما ذكر في البيت السابق. لأن قال هنا كاف البقرة نعمتها وردت فيها ثلاث لأنها آخر ما ذكر في البيت السابق، وقد أشار إلى الموضع الأخير أخيرات يعني آخر سورة البقرة، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب. وقد أشار الناظم في قول ثلاث نحل، يعني وردت في سورة النحل ثلاث آيات كلها بالتاء وهي متتالية، آيتان، آية الأولى في 72 83 114. أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله. هذه وردت في سورة النحل. وأشار الناظم في قوله إبراهيم معا أي إلى آخر موضعين في سورة إبراهيم في قوله أخيرات ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا، وقوله وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. تفضل. Kemudian di sini dijelaskan ni'matuha, ini kembali kepada surat Al-Baqarah, ya, nikmat pada surat Al-Baqarah. Waqad asyara an-nadhim fi qawlihi ni'matuha ila surat Al-Baqarah, dan An-Nadhim mengisyaratkan pada nazamnya ni'matuha itu kembali ke surat Al-Baqarah. Lianha akhiru madhkurin fil baitis sabiq, karena surat Al-Baqarah ini adalah akhir yang disebutkan dalam bait, ya. Waqad asyara ila mawdi'il akhir liqaulihi ta'ala liqaulihi akhirat, ya, dan mengisyaratkan pada baris terakhir atau tempat yang terakhir dengan kata akhirat. Di mana itu? Di surat Al-Baqarah Allah berfirman wazkuru ni'matallahi alaikum, jadi ditulis dengan ta al-mabsutah. Kemudian salasu nahlin, jadi ada 3 di surat An-Nahl, yaitu pertama afabil batil yu'minuna bi ni'matillahi hum yakfurun. Kemudian yang kedua, ya'rifuna ni'matallahi summa yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Kemudian yang ketiga, fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban washkuru ni'matallah. Nah, kemudian waqad asyara an-nadhim fi qawli Ibrahim ma'an, yaitu di surat Ibrahim, ila akhir mawdi'aini fi surat Ibrahim, pada akhir, ya, 2 tempat di surat Ibrahim, ya, yaitu nah alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Kemudian wa ma atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maka nikmat-nikmat ini ditulis dengan ta al-mabsutah. نعم. وأشار الناظم في قوله عقود الثاني هم إلى الموضع الثاني الذي يذكر فيه الفعل هم في سورة المائدة، قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم، نعمة الله بالتاء. كذلك لقمان في قوله تعالى ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. وفي سورة فاطر يا أيها الناس اذكروا نعمة الله. في سورة الطور فذكر فما أنت بنعمة ربك. وفي آل عمران واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. تفضل. Kemudian selanjutnya waqad asyara an-nadhim fi qawlihi uqudus tsani ham ila al-mawdi' ats-tsani alladhi yadhkuru fihi al-fi'lu ham. Jadi diisyaratkan atau disebutkan oleh an-nadhim pada baitnya ini menunjukkan adalah tempat yang kedua yang di situ ada fi'il ham, yaitu di surat Al-Maidah. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum idh hamma qaumun. Jadi ada hamnya, maka nikmat di sini ditulis dengan ta al-mabsutah. Kemudian surat Luqman, alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah liyuriyakum min ayatihi.
surat Fatir, ya ayyuhan nasu dzkuru ni'matallahi 'alaikum. Kemudian At-Turi, ya, surat At-Tur, fadzakir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kemudian Imran, surat Ali Imran, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. نعم. لعنة يعني كلمة لعنة في آل عمران لعنة بها والنور قوله تعالى ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين هذه في سورة آل عمران. وفي النور والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. تفضل. Kemudian lafaz la'nat, ya, Imran la'nata biha wan nuri. Jadi kembali ke Ali Imran, yaitu pada ayat summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Nah, ini ditulis dengan ta al-mabsutah. Kemudian surat An-Nur wal khamisatu anna la'natallahi 'alaihi in kana minal kadhibin. Nah, وامرأة كلمة امرأة وردت في سورة يوسف في قوله تعالى وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز. ثم الآية الثانية قالت امرأة العزيز. وفي آل عمران إذ قالت امرأة عمران. وفي القصص وقالت امرأة فرعون. وفي سورة التحريم وردت 3 مرات كلمة امرأة تحريم في سورة التحريم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. ضرب الله مثلا للذين آمنوا ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح ثم قال وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط مرتين في نفس الآية. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون في الآية التي تليها. Tafadhal. kemudian selanjutnya kata imra'at ditulis dengan ta al-mabsutah. Wa imra'atu Yusufa Imran al-Qasas tahrimu. Jadi di surat Yusuf ada 2. Wa qala nisbatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsih. Nah, kemudian yang berikutnya qalat imra'atul aziz al-ana hasal haqq. Nah, kemudian di surat Ali Imran إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Kemudian di surat Al-Qasas وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. Dan surat Tahrim ada 3, ya. Satu ayat ada 2 imra'at, yaitu di firman Allah وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Maka 2 tulisan ini ditulis dengan ta al-mabsutah. Yang ketiga, wadaraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata fir'aun. Nah, jadi ada 3 di surat At-Tahrim. نعم. ثم قال معصية بقد سمع يخص. أشار الناظم في قوله بقد سمع يخص إلى سورة المجادلة لأن أول السورة بدأ بقد سمع، وأشار إلى يخص لأنها لم ترد إلا في سورة المجادلة. لم ترد إلا في سورة المجادلة يعني كلمة معصية. قوله تعالى ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. ثم في الآية الأخرى يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. تفضل. Nah, kemudian maksiat biqad sami'a yukhas. Jadi kata maksiat ini ada dalam surat qad sami'ah, yaitu surat Al-Mujadilah. Karena diawali dengan qad sami'ah. Yukhas artinya hanya di surat ini saja. Yaitu pertama adalah di firman Allah, alam tara ilal ladzina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima nuhu 'anhu wa yatanajawna bil itsmi wal 'udwani wa ma'siyatir rasul. Yang kedua, ya ayyuhalladzina amanu idza tanajaitum fala tatanajaw bil itsmi wal 'udwani wa ma'siyatir rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladzi ilaihi tuhsyarun. Ada di 2 tempat. نعم بارك الله فيك.
سنة كلمة سنة فاطري كلا والأنفال وحرف غافري. أشار الناظم إلى كلا إلى 3 مواضع في سورة فاطر، 3 مواضع في آية واحدة في سورة فاطر، وهي قوله تعالى استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا في سورة فاطر. وفي الأنفال وإن يعودوا نعد وقد مضت وإن يعودوا نعد وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وفي آخر سورة غافر قوله تعالى فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده. تفضل. Kemudian lafaz sunnat. Sunnat fatirin kullan wal anfali wa harfa ghafir. Jadi waqad asyarna fi qawlihi kullan ila 3 mawadhi' fi surat Fatir. Jadi ada 3 tempat di surat Al-Fatir. Surat Fatir yaitu firman Allah Subhanahu wa taala istikbaran fil ardi wa makra sayyi wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fahal yanzuruna illa sunnatal awwalin falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Jadi semuanya di surat Fatir. Yang berikutnya Al-Anfal wa ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Kemudian yang berikutnya adalah Ghafir falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi. Ini semua ditulis dengan al-mabsutah. نعم. هذه الكلمات التي سبقت يعني مكررة، أنها ترد عدة كلمات في القرآن الكريم بنفس هذا اللفظ أنها مكررة. أما الكلمات الغير المكررة فهي شجرة الدخان في قوله تعالى إن شجرة الزقوم. ثم أشار الناظم قرة عين التي في سورة الواقعة وقالت امرأة التي في سورة القصص، هنا أخطأ، الواقعة يقصد القصص. قرة عين في سورة القصص في قوله وقالت امرأة فرعون وقالت امرأة فرعون قرة عين في سورة القصص. جنة فروح وريحان وجنة نعيم في سورة الواقعة. قرة عين يعني في سورة القصص، جنة في وقعة يعني في سورة الواقعة. فطرة في سورة الروم فطرة الله التي فطر الناس عليها. بقية الله خير لكم في سورة هود. بقية وابنة في قوله تعالى ومريم ابنة عمران. وأشار الناظم في قوله أوسط الأعراف إلى توضيح مكانها وكلمة يقصد وكلمة أوسط الأعراف في وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. وقد وردت كلمة في 5 مواضع منها 4 في مواضع بالجمع والإفراد. وردت كلمة في 5 مواضع منها 4 مواضع بالجمع والإفراد وموضع واحد بالإفراد سنذكرها في موضع الإفراد. تفضل. Kemudian berikutnya al-kalimat ghairul mukarrarah. Jadi tadi di atas itu adalah kata yang berulang di beberapa tempat. Nah, sekarang kita masuk di kata yang tidak terulang ya. Jadi hanya ada satu-satunya. Pertama adalah syajaratud dukhan ya. Kalimat syajarah ya di surat Ad-Dukhan. Inna syajarataz zaqum. Kemudian waqad asyara an-nadhim fi qawlihi qurratu ain dan qurratu ain ya. Ini ada di surat Al-Qasas ya. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu ainin li walak. Kemudian jannata di surat Al-Waqi'ah. Faruhu wa rayhanu wa jannatu na'im. Kemudian fitrat ya. Fitratallahi allati fataran nas 'alaiha surat Ar-Rum. Baqiyat di surat Hud, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Kemudian ibnata ya,
di surat At-Tahrim. Wa Maryam banata Imran allati ahsanat farjaha. Waqad asyara an-nazim fi qawlihi awsatul a'raf. Jadi mengisyaratkan bahasanya ini dijelaskan pada pertengahan surat Al-A'raf, yaitu wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru. Di sini ada mulahadzah, waqad waradat kalimah ya fi khamsati mawadi'. Jadi ada lafaz kalimah yang terletak pada 5 tempat. Arba'atu mawadi' bil jam'i wal ifrad. Jadi 4 tempat dituliskan dengan ta al-mabsutah sehingga bisa dibaca jamak atau mufrad. Wa mawdi'un wahid dzukira bil ifrad. Dan hanya satu tempat yang dituliskan dengan ifrad, ya. Sanad kuruha mawadil ifrad, akan digabungkan dengan penjelasan terkait dengan ifrad. Nah, وهنا الكلمات قال وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف. يعني الكلمات التي وردت ماذا جمعا وفردا. جمالة تنصب في المرسلات. آيات لقد كان في يوسف وإخوته آيات. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. هذه بالجمع، لأن في بعض القراءات وردت بماذا؟ بالإفراد. هنا عندنا في سورة المرسلات عند حفص جمالة، وفي بعض القراءات جمالات فيه ماذا؟ بالجمع. وهنا وردت بالجمع، وفي بعض القراءات بالإفراد. تفضل. Kemudian al-kalimat bainal ifrad wal jam'i. Ini adalah beberapa kalimat yang di satu riwayat dibaca mufrad, di riwayat lain dibaca dengan jamak atau sebaliknya. Di antaranya adalah jimalat, ya, jimalat. Ka'annahu jimalatun sufar. Di riwayat Hafs maka kita baca dengan ifrad, ya, yaitu surat Al-Mursalat. Kemudian ayat laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin. Kemudian di surat Al-Ankabut qalu laula unzila alaihi ayatum min rabbih. نعم. طيب، كلمة وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. صدقا وعدلا في سورة الأنعام. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا في سورة يونس. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك في سورة يونس. كذلك حقت كلمة ربك في سورة غافر. هذه وردت بالإفراد في رواية حفص. في بعض القراءات بالجمع كلمات ربك. كذلك حقت كلمات ربك. وكذلك وتمت كلمات ربك بالإفراد بالجمع في بعض القراءات. تفضل. Nah, selanjutnya adalah kalimat, ya, yaitu di surat Al-An'am wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kemudian di surat Yunus wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina fasaqu annahum la yu'minun. Kemudian di surat Yunus juga innal ladzina haqqat 'alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Kemudian di surat Ghafir wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Dalam riwayat yang lain kalimat ini dibaca dengan jamak, ya, wa tammat kalimatu rabbika. Kadzalika haqqat kalimatu rabbika, dan seterusnya. نعم. ثم كلمة الغرفات. تنظرون الغرفات بالجمع وهم في الغرفات آمنون. هنا بالجمع في سورة سبأ عند الإمام حفص. في بعض القراءات بالإفراد غرفات وهم في الغرفة آمنون. تنظرون بعدم أو بالإفراد وهم في الغرفة آمنون. كذلك بينت فهم على بينة منه. فهم على بينة منه في سورة فاطر. في بعض القراءات على بينة بالها أو على عفوا على بينات منه. فهم على بينات منه. ثمرات ما تخرج من ثمرات وردت فيها قراءات ثمرة وثمرات وثمرات. تفضل. Kemudian ghurufat, di surat Saba faulaika lahum jazaa'ud dhi'fi bima 'amilu wa hum fil ghurufati aminun. Dengan lafaz jamak, ya. Ada juga yang membaca dengan mufrad wa hum fil ghurfati aminun.
Kemudian bayyinat, ya. Fahum ala bayyinatin min. Ada juga membaca dengan jamak. Fahum ala bayyinatin min. Kemudian samarat, ya. Wa ma takhruju min samaratin min akmamiha. Di surat Fussilat. Jadi sampai Syekh samarat, ya, sumurat, ada dua, ya. Samarat نعم. dan sumurat. طيب وردت بالإفراد ثمرات وثمرات وثمرات هكذا. Nah, jadi ada tiga, ya. Pertama dengan mufrad samaratin, kemudian dengan jamak samaratin, kemudian dengan harokat yang berbeda sumrat. نعم. غيابات وألقوه في غيابات الجب، وردت غيابات بالجمع، وعندنا في رواية حفص غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب. كذلك فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة، وفي بعض القراءات غيابات بالجمع. تفضل. Kemudian kata ghayabat, ya, di surat Yusuf, wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqidhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Di lain dibaca dengan jamak fi ghayabat. Kemudian di surat Yusuf juga falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb. Nah. نعم. هناك كلمات رسمت بالتاء المبسوطة منها يا أبت، اللات، هيهات، مرضات، ذات، ولات، حين، كلها رسمت هذه الكلمات بالتاء في القرآن الكريم. Nah, kemudian di sini ada catatan, ya. Kata-kata ini, ya, ditulisnya dengan ta al-mabsutah, yaitu ya abati, allata, hayhata, mardati, zata, wala tahin. نعم. باب همز الوصل. قال وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم، واكسره حال الكسر والفتح، وفي الأسماء غير اللام كسرها، وفي ابن مع ابنة امرئ واثنين وامرأة واسم مع اثنتين. همز الوصل سميت وصلا لأنها يتوصل بها إلى النطق بالساكن، يتوصل بها إلى النطق بالساكن. يعني عندنا حرف ساكن لا نستطيع أن نقرأه، فيجب أن نأتي بهمزة قبله. ثالث ينظر إلى حركة الحرف الثالث، لأن الحرف الأول والثاني ساكن، الحرف الأول والثاني ساكن. طيب إن كان ثالث من الفعل يضم، أي ضمة أصلية وليست عارضة، مثل ابنوا، اقضوا، امشوا. طيب واكسره أي تكسر همزة الوصل إذا كان ثالث الفعل مفتوحا أو مكسورا. يعني إذا كان ثالث الحرف من الفعل، ثالث حرف من الفعل مضموم يضم أو تضم همزة الوصل. إذا كان مكسور أو مفتوح الحرف الثالث من الفعل فإننا نكسر همزة الوصل. غير اللام أي تكسر همزة الوصل في الأسماء غير المبدوءة بأل التعريف، غير اللام ألف التعريف مفتوحة، الكتاب، السماء، ليست مكسورة، غير الأسماء. وكسرها وفي أي كسرها واف تام، يعني اكسر إذا كان الفعل الحرف الثالث من الفعل مفتوح أو مكسور كسر وافي. ولكن إذا كان التعريف فإنك تفتح، لأن في الأسماء مفتوح، في الأسماء مفتوح. تفضل. Kemudian kita masuk di hamzatul wasl. Wabda bihamzil wasli min fi'lin bidam in kana thalitsun min al-fi'li yudam. Waksirhu halal kasri waftih wal fathi wa fi lasma'i ghairal lami kasruha wa fi ibnin ma'a banati imri'in wasnaini wa imra'atin wasmin ma'a asnataini. Jadi di sini penjelasan terkait dengan hamzatul wasli. Tadi disampaikan bahwasanya hamzatul wasli sumiyat waslan li'annaha yatawassalu biha ila nutqi bisakin. Karena dia menjadi perantara untuk membaca kata yang diawali dengan huruf sukun. Jadi nggak mungkin kita membaca huruf itu dengan awalan sukun, ya. Sehingga didatangkanlah namanya hamzatul wasli.
Kemudian salisun, ya. Tundur ila harokatil harfu salis li'an al-harful awal wa tsani sakinan. Maka akan dilihat ya huruf yang ketiganya. Kenapa? Karena huruf pertamanya sukun, huruf keduanya juga sukun. Yudom, ya, dhammatun asliyah wa laysat 'aridah. Mislu ubnu, uqdu, umsyu. Jadi maka hamzatul wasli ini akan dibaca dhammah ketika huruf yang ketiga itu adalah dhammah, yaitu dhammah secara asli. Seperti ubnu, maka huruf nunnya dhammah, ya hamzatul waslinya ikut dhammah. Uqdu, umsyu, ya. Waqsidhu tukasar hamzatul wasli idza kana thalithul fi'li maftuhan aw maksuran. Maka dibaca kasrah ketika hamzah wasal ini huruf ketiganya adalah fathah atau kasrah, ya. Fathah atau kasrah seperti idhab misalnya, ya. Kemudian ghairul lam. Yang dimaksud dengan ghairul lam ini adalah tuksaru hamzatul wasli fil asma ghairal mabdu'ah bi al at-ta'rif. Jadi dibaca kasrah hamzah wasal ini pada isim yang tidak diawali dengan al-ta'rif, ya. Kalau diawali dengan ta'rif maka tentunya dibaca dengan fathah seperti al-kitabu, ya, al-qalamu dan seterusnya. Kasruha wa fi, ay kasruha wa fin ay tamin. Kasrohnya secara sempurna. نعم. نعم. همزة الوصل تنقسم عندنا في الكلام إلى 3 أقسام. إما أن تأتي همزة الوصل في الاسم أو تأتي في الفعل أو تأتي في الحرف. إذا جاءت في الاسم فإننا نكسر في 10 أسماء، في 10 أسماء، مثل ابن، ابنة، امرؤ، امرأة، اثنين، اثنتا، اسمه. هذه الأسماء تأتي ماذا؟ تأتي فيها مكسورة. كذلك مثلها ابتغاء قياسية، ابتغاء قياسية على الأسماء. في الفعل الخماسي، وكذلك في السداسي استكبارا. في الفعل السداسي نكسرها. أما إذا جاءت في الفعل فننظر إلى حركة الحرف الثالث. في الأسماء قلنا في هذه الأسماء تأتي ماذا؟ مكسورة، تأتي ماذا؟ مكسورة. وأما في الفعل فننظر إلى حركة الحرف الثالث، فإن كان مكسورا نكسرها، اضرب نقول. وإن كان مضموما نضمه كشجرة خبيثة أجتثت بالضم. طيب مكسور إذا كان ثالث الفعل مضموما ضما عارضا. إذا كان ضما عارضا قلنا ابنوا، اقضوا، امشوا، هذا ضم عارض. لماذا ضم عارض؟ لأننا ضميناه بسبب الواو الطبيعية، لأن قبل الواو لازم يكون ضم، فهذا ضم عارض. وامش لو قلنا امشي ستكون بالياء، وامشوا هذا الضم العارض للجمع. كذلك ايتوا مثل ذلك. في الحرف مفتوحة، يقصد في التعريف، خلق، السماوات، الأرض، الكتاب. في التعريف تأتي ماذا؟ الهمزة مفتوحة. تفضل. Kemudian yang tabel ini kita bisa memperhatikan bahwasanya hamzatul wasl itu bisa masuk di isim, fi'il, dan huruf. Maka ketika masuk di isim semuanya dibaca kasrah, ya. Dan ini disebutnya sama'i. Sama itu memang begitu adanya, ya, dari Arab. Yaitu pada kata Isa bin Maryam, ibnu, ya. Kemudian wa Maryam binata, ibnata. Kemudian wa inim ru'un, ya, imru'un, wa imra'atu, thaniyasnani, isnaini, ya. Kemudian isnata asyrata aina, kemudian ismuhul masihu Isa. Kemudian dikiaskan pada masdar fi'il, ya, yang khumasi, yaitu ibtigha'a, dan masdar fi'il as-sudasi istikbara. Maka ini semua dibaca dengan kasrah, ya. Selanjutnya ketika masuk di fi'il maka diperhatikan huruf yang ketiganya, ya. Idza kana salisul fi'li maksuran, dibaca kasrah kalau huruf yang ketiga itu kasrah. Contohnya adalah
Qul nadrib bi'asaka. Kita baca idrib bi'asaka. Ya, karena roknya berharokat kasrah. Kemudian idza kana tsalitsul fi'li madmuman. Kalau ya tengah fi'il itu adalah huruf yang berharokat dhamma, maka dibaca juga dengan dhamma. Ya. Ujtusat. Ya, ujtusat. Kemudian maksur dibaca kasrah. Idza kana tsalitsul fi'lil madmuman dhamman 'aridun. Jika ya ketiga dari fi'il ya, atau huruf yang ketiga dari fi'il itu dhammahnya adalah dhamma arid seperti ubnu ya, ibnu ya, uqadu, umshu ya, summa بالكسرة امشوا اقضوا imshu. هكذا. Ibnu yaqdu imshu. Nah, ibnu karena dhammahnya dhamma arid ya. نعم كذلك في الحروف. Kemudian di huruf ya, maka maftuha dibaca dengan fathah ya, yaitu ada di at-ta'rif ya, khalaqas samawati wal ard, kita baca as-samawat dengan al-ard. نعم. قال وحاذر الوقف باب الروم والإشمام وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة إلا بفتح وبنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم، أي الحركة لأن العرب لا تقف على متحرك بحركة كاملة. رمت يعني يقصد الروم، الروم الإتيان ببعض الحركة قدر الثلث كأنه يضعف صوتها، يعني يعطيها صوت ضعيف وبسرعة. إلا بفتح وبنصب يعني لا روم ولا إشمام إن كانت الكلمة مفتوحة أو منصوبة، يعني إذا كانت الكلمة مفتوحة أو منصوبة ليس فيها ماذا روم ولا إشمام. وأشم أي قف بالإشمام وهو ضم الشفتين بعيد الإسكان إشارة إلى الضم، يعني الروم يكون في المكسور والمضموم والإشمام يكون في المضموم، أما إذا كان مفتوح فليس فيه لا روم ولا إشمام. تفضل. Nah, kemudian ini bab ar-raum dan bab ishmam. Wa hadiril waqfa bi kullil haraka illa idza rumta fa ba'dul haraka illa bi fathin aw bi nasbin wa ashim isyaratu bid dhammi fi raf'in wa dhamm. Jadi ini penjelasan tentang raum ya, dan ishmam. Di sini disampaikan ya wa hadiril waqfa bi kullil haraka. Jadi kita menghindari waqaf ya dengan mendatangkan harakat. Di anal Arab la taqif ala mutaharrik bi harakatin kamilah. Karena orang Arab itu tidak akan pernah waqaf dengan menggunakan harokat ya yang secara sempurna ya. Ramta yakni maksudnya adalah raum. Al-ityanu bi ba'dil harakah. Jadi mendatangkan dengan sebagian harokat yaitu qadru sulus dari sepertiga harokat. Ka'annahu yudha'ifu sautaha. Seperti halnya ketika kita membaca dengan suara yang lemah ya. Maka tidak terdengar dengan jelas seperti harokat biasanya. Illa fathin au binasbin. Di sini disampaikan la rom wala imam in kana al-kalimah maftuhan au mansuban. Ya, tidak ada rom ataupun ismam jika kata itu fathah atau mansuba. Mansuba itu nasab ya, fathah. Artinya berarti rom itu nanti akan terjadi pada huruf yang akhirnya berupa kasrah atau dhammah. Wa ashim yaqif bil ismam wa huwa dhammu syafataini ba'id al iskan isyaratan ila dhammah, yaitu monyongkan ya, membulatkan dua bibir ya, bu'aid al iskan ya, jadi jauh dari sukun, isyaratan ila dhamm, jadi seperti mengucapkan dhammah gitu ya. Maka dari sini diambil kesimpulan bahwasanya rom itu akan terjadi pada kata yang akhirnya berharokat kasrah dan dhammah. Sementara ismam hanya ada pada kata yang berharokat dhammah saja. Nah. نعم. قال الوقف على أواخر الكلم أو الكلمة بالسكون المحض، وهو الوقوف على الحرف الأخير من الكلمة من غير حركة أو شبه حركة. محمد رسول الله، يعني سلب الحركة هو الأصل، يعني يكون الوقف بالسكون. محمد رسول الله بالهاء. الروم وهو الإتيان ببعض الحركة ثلث الحركة بصوت خفي يسمعه القريب دون البعيد. الرحمن الرحيم
صوت صغير. إياك نعبد وإياك نستعين. نو نو، يعني بصوت ضعيف يسمعه القريب دون البعيد. ضم الشفتين، بعيد النطق بالحرف، يعني تنطق الحرف ساكنا ثم تعطي هيئة كالضمة، تعطي هيئة كالضمة بعد الإسكان. تقول نستعين، نستعين، هكذا. تفضل. Nah, kemudian ini adalah cara kita wakaf atas satu kalimat ya. Wakaf pada sebuah kalimat atau kata. Yang pertama adalah as-sukunul mahd. Jadi dibaca sukun secara utuh ya. Wa huwa waqfu alal harfil akhir min al-kalimah min ghairi harakatin aw shibh harakah. Maka di sini ya ketika kita berhenti pada akhir kata, maka kita baca dengan sukun min ghairi harokat, tanpa ada bunyi harokat, au syibhu harokat, atau menyerupai harokat. Nah, kalau di sini jelaskan salbu harokat wa huwal asl. Jadi kita menghilangkan harokat. Dan ini adalah prinsip utamanya. Maka bisa dilakukan di jami'il ahwal, di semua ya. Misalkan Muhammadur Rasulullah. Jadi tidak ada bunyi harokat apapun, melainkan sukun. Kemudian yang kedua, kita bisa baca dengan ar-raum. Apa itu raum? Ityanu bi ba'dil harakah aw thuluthul harakah bi sautin khafi yasma'uhu qarib dunal ba'id. Jadi kita masih mengucapkan sebagian harokat atau sepertiganya dengan suara yang lembut ya, yang pelan, yang bisa didengar oleh orang dekat tapi tidak orang jauh ya. Karena suaranya dhaif, suaranya lemah ya. Ada pada al-madmum wal maksur, yaitu akhir kata yang berdoma atau kasrah. Misalkan ar-rahmanir rahim, nah, sedikit saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, kemudian yang ketiga adalah dengan cara membaca ismam. Apa itu ismam? Dhammu syafataini bu'aidan nutqi bil harfil akhir sakinah wa huwa hayatun nara la yusma'. Yura la yusma'. Jadi bentuk di mana kita membulatkan ya bibir kita ya sehingga membentuk bulatan setelah membaca sukun ya, tetapi tidak ada suara yang terdengar. Jadi hanya terlihat saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, jadi hanya bentukan saja. طيب، بارك الله فيكم. قال الخاتمة: وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالرشد، والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. تقضى أصلها تقضض، أي أبدلت الضاد ألفا، تقضى للاستثقال 3 ضادات، فمعنى تقضى يعني انتهى أو انقضى. تقدمة يعني تحفة وهدية أهديتها للقارئ. أبياتها قاف وزاي، أي عدد أبياتها 107، لأن القاف 100 والزاي 7، على طريقة حساب الجمل يعني أبجاد. وتابعي من واله، أي من تبع منهج وطريقة النبي صلى الله عليه وسلم. تفضل. Kemudian kita masuk di khatimah. Waqad taqadda nazmil muqaddimah minni liqari'il qurani taqdimah, abiyatuha qafun wa zayun fil adad, man yuhsinit tajwida yuzfaru birrashad, walhamdulillahi laha khitamu, thumma as-salatu ba'du wassalamu ala nabiil mustafa wa alih wa sahbihi wa tabi'i min walih. Jadi di sini disampaikan taqadda ya, artinya inqadha, yaitu selesai. Wa asluha, asal kalimat adalah taqaddada, asalnya. Fadulatil dad alifan, maka dad itu diganti dengan alif ya. Lil istisqali thalath dadat, karena kita akan berat ya ketika mengucapkan dad ya dengan rentetan 3 dadnya itu. Kemudian taqdimah ay tuhfa atau hadiah, uhdiha liqari'il Quran. Jadi nazm ini menjadi hadiah ya dari an-nazim. وبهذا القدر نعم نعم Liqari'il Quran, untuk membaca Quran. Qafun wa zayun ya. Jadi jumlah baitnya adalah 107. Ini menurut hisabul jumal. Jadi
huruf abjadu hawazin ya. Jadi qaf itu 100, zai itu 7 jadi 107. Wa tabi'i min walihi man tabi'a manhaja wa tariqatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi juga para pengikut daripada bacaan atau jalan hidayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. نعم بارك الله فيكم. وبهذا القدر أو بهذا قد انتهينا من التعليق على المقدمة الجزرية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بنا ويكتب أجرنا وأن يجعل ذلك موازين حسنات الجميع. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. واللفظ بالتجويد وإياكم. حتم لازم من بارك لم الله. يصحح القرآن آثم آمين يا رب العالمين. لأنه في به أمان الله. الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفات ومستحقها، ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.